Bapak Ibu sekalian, bennengnge tapahangi sempajangnge, iyangkewe natarina Nabitta secara langsung, maka Bapak Ibu sekalian tidak berani untuk meninggalkan salat. Aga alebbirenna narekko to massempajang tepat waktu? Narante Pangulutta Utsman bin Affan, yekko maladdenni ijagai sempajang lima wattue, maka yang pertama aga nawerekki Puang Allah Ta'ala, yuhibbuhullahu, napojini Puang Allah Ta'ala. Na iyena pada yakkate Bapak Ibu, aga gunana napojiki atasangnge narekko de' napojiki Puang Allah Ta'ala? Oh Ibu, oh Ibu, aga gunana talliwe asogirengnge na iyeke nacecceki Puang Allah Ta'ala? Yekko eloki napoji Puang Allah Ta'ala, atinulu-tinuluki massempajang lima waktu. Oh Ibu, biasaki ga massempajang tepat waktu? Biasa. Biasa to fattengnga wettu. Biasa to. Biasa to faccappura wettu. Biasa to. Biasa to saliwenna wettue. Apa pole bottingnge terlambat biasa to. Biasa to de' nassempajang. Biasa to. Ya, de' to. Ya, kalau perempuan kenapa tidak sholat? Ya, karena ada alasan haid, menstruasi. Tapi kalau laki-laki tidak ada alasan. Kenapa tidak sholat? Pak, mai de' tassempajang, de' semmens ka. Mens aga tosi ko naseng mencret. Ya sempajang ko de' gaga alasan. De' gaga alasan idi buranewe na de' to massempajang. De' gaga alasan. Aro. De' tulle nakenna wai attayammuki. Ya. Seddi bawa ye ko deni samata yo fa nattalimommo kessi e. Aro. Pangka to yero wae nattalimommo tonga de' gaga. Na de' nengka na guru, na pentingna ya nanate passikola, passikola. Passikola, sikola ke dina sikolaki. Bangsana ne anatta he, eko bangsana mappamula biccu mofi makkoi nassempajang. Menre matu SD massempajang. Temma SD, tama SMP, sanawiyah massempajang. Menre SMA aliyah massempajang. Insya Allah yakikka, eko mappamula beccu natuli massempajang, engka matu nangka wettu de'na tasuroi nassempajang ana'e. Tapi iye mega Bapak Ibu, magapi nasuro anakna massempajang, lopi botting. Oh, Baco, ko jokko, jokko na Baco, Baco. Assempajang-sempajang no Baco. Siminggu mani tu nak lokoi pabbotting. Sempajang-sempajang no nak. Makkeda la Baco, Indo, aja na iya tafadang, ambokku tafadang. Apa iya ambokku furani habotting na defa nassempajang. Ternyata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Yang sama kita hormati Bapak Kepala Desa Damai bersama seluruh jajaran. Yang saya hormati para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, hadirin hadirat yang insya Allah mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wettue mancaji saba'i nassabari napaddeppungekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna surga pammasena. Amin. Amin. Peristiwa Isra dan Mi'raj yang dikenal terjadi pada tahun Amul Huzni atau dinamakan dengan tahun kesedihan. Nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde'i masara. Magi namasara Nabitta? Rimunri matena amorena Nabitta nennia benena Nabitta. Amorena Nabitta riasengnge Abu Talib. Iyanaro mancaji pallapi arona Nabitta. Makanya di dinding Ka'bah ada tertulis, "Siapa yang mengganggu Muhammad, iya newa." Na iyana he mate na maladde masara Nabitta. Magi na masara Nabitta? Alenami tuli bela Nabitta selama ini. Walau demikian, Bapak Ibu, engka to tu amorena Nabitta tuli melo tosi mpunu Nabitta iyaro. Amorena mato Nabitta iya. Riasengngi Abu Jahele, riasengngi Abu Lahab. Maka anak-anakku yang hadir ini, makessing to tudanna anak iye. Aja marukkana, alhamdulillah, ketawamu beppa metutu. Iya. Engka tu amore melo mitaki berhasil assikola kona. Yekko dega ongkosomu, iyapa mongkosoki ko, amore bangsana ye pappadai Abu Talib. Yekko matei sipatoki terri. Tapi engka to amorena Nabitta tuli melomi mpunui. Makanya Bapak Ibu, yekko engka keluarga amore tuli melomi mitaki maja, anggotana Abu Jahele iyatu. Maka itulah hidup. Engka tona tu keluarga melo mitaki madeceng, tapi tidak menutup kemungkinan engka to keluarga melo mitaki maja. Engka keluarga iyapa meloki naita narekko engka dui. Yekko mafeddiki samanna cellalo yolo bolae. Betul apa tidak? Makanya ada istilah, narekko engka dui nitatauki. Tapi narekko degaga dui nitataiki. Sudah terjadi di zaman ini, Bapak Ibu. Padahal carata berkomunikasi, berinteraksi, berhubungan dengan orang-orang, Bapak Ibu, aja tapasilengengngi. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Yekko to sogi engkawi penne kanja nalangi, karpe cantik napallebbakengngi. Tapi sisenna yanumi engka karpe plastik, penne plastik napalenneke, pura topa nattari pabbura namo. Magi tessengngi engka malleko-leko koro. Bapak Ibu, manusia mulia bukan karena harta. Manusia mulia bukan karena jabatan. Tetapi narampe Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Nah, dalam kitab Riyadus Shalihin dijelaskan, aga riaseng teppe, imtitsalu awamirillahi wajtinabun nawahihi. Ipegau'i passuronna Puang Allah Ta'ala, ininiri pappesangkanna Puang Allah Ta'ala, itulah yang dinamakan dengan takwa. Yang kedua, mate benena Nabitta, maladde'i masara. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira ko mateki matu idi masara matoga lakkaitta, Ibu? Hah? Masara ga? Masara. Oh, iya kitto makkada masara. Aja na idi utane, bapak-bapak itane. Kira-kira, Pak, ko mate beneta masara matokki ga? Aro, dia kan sammenna. Iya. Agak susah memang dijawab. Tapi narekko bene makanja, maladde najampangi lakkainna, maladde naurusu lakkainna, wanita soleha, yekko mateki pasti masara. Jangankan istri, Bapak Ibu, sedangkan stengkanami motoro'e mate si wettunna, tamaladde masara. Inilah yang menyebabkan Nabi sedih. Oh, Ibu. Iyaro Khadijah luar biasa makkunrai. Dia adalah wanita kaya, penampilan sederhana, waramparanna untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Ini istri Nabi. Saya ulangi, Bu. Khadijah wanita kaya, penampilan sederhana, hartanya untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iyaro sesa idi makkunraitta, detto mana namaladde asogirenna, penampilan talliwe-liwe, keddi'na luar biasa. Insya Allah dega ko Desa Dame. Apa Desa Dame? Alhamdulillah. Damai. Aga seddamai. Hah? Damai? Iya seddame de napoji sisala mabbali bola, betul? Berarti Pak Desa di kampotta kue dega sisala mabbali bola ya? Nah, degaga. Damai. Tadi saya mencoba melihat Google Maps, di mana lagi itu Desa Damai? Saya agak lupa. Saya mengira daerah Tanru Tedong masuk ke dalam. Oh, ternyata bukan. Jadi saya hanya mengikuti Google Maps yang dikirim oleh panitia, cangginna makkukue. Iya, cangginna makkukue. Iyami Google macca tola Google nisseng mana halalengnge. Nisseng to makkeda 50 pi meter, nisseng makkeda belok kanan yolo, belok macca tola Google, hingga garega Pak Guru. Itu zamannya sekarang, Bapak Ibu. Nah, akhirnya Rasulullah diperjalankan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Saya doakan Bapak Ibu yang hadir, mudah-mudahan insya Allah bisa berangkat ke Masjidil Haram. Ibu, meloki jokka umroh? Jokka ni. Mai na de tajokka. Ah, makko de gaga re appakku e. Aga bettuanna dui. Maega tau de gaga duitna najokka. Naiyekia ipappetotori ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ko puraki massempajang tabaca, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." De tulle pabbasa Ara'i, abasa Indonesia ni. "Ya Allah, beri aku rezeki untuk menziarahi dua tanah haram, Mekah atau dan Madinah." Atau pabbasa Ogi, "E Puang, tawereng mana dalle masagena, tawerekka dalle maloang, tawerekka dalle masagena untuk siarai duae tanah mafaccing, iyanatu Madinah nennia Mekah." Bapak Ibu, bayangkan di Kabupaten Wajo, kalau mendaftar hari ini haji, 42 tahun baru bisa naik. Dan kayaknya Sidrap lebih lama daripada Wajo, Kabupaten Wajo. Aro? Oh, Ibu. Iyemiro yappasayangi, pa biasaka Bapak Ibu mangantara jamaah haji, oh, iya ko menre Mekah tauwe pada mani, Bu, kanja mana jilbabna ko mammanasi i. Makanja jilbabna narekko loni jokka lettu ri Mekah Madinah, makanja jilbabna lettu wokkofo lesu gangka bandara Juppandang, makessing jilbabna. Iyemaniro ya maselaka mitai, yeko tapejjokkoni bottingnge ko foleni Mekah. Oh, Ibu. Biasaki mita tau tadangi songko'na nappa te gemme'na lo yolo. Biasaki mita. Ha, tegi monro. Hah? Aro. Padahal itu sebabnya saya katakan, pakaian haji itu sesungguhnya ya pakaian Islam. Haji kan Islam. Bahkan haji adalah rukun Islam. Makanya pakaian yang sesuai dengan syariat Islam, maka dijelaskan oleh fikih yang boleh kelihatan hanya mukanya dan telapak tangannya. Maka orang yang dalam keadaan ihram dijaga betul. Rambutnya pun tidak dibiarkan kelihatan. Lengannya tidak kelihatan, betisnya dijaga. Jangankan itu, rambut sehelai tidak dibiarkan kelihatan. Namagi ko foleni Muhammad, Muhammad. Nalamo de cedde gaga ko Desa Damai. Akkomi nigani teppu. Iya. Ah, Bapak Ibu. Makanya haji bukan pada pakaiannya, tapi pada akhlaknya dan ibadahnya. Contoh, wettunna depa napole Mekah, ui, malessi maggosip. Alhamdulillah, mabbarakka pole Mekah. Dettongenna naggosip, iye yasengnge nabbarakkaki tana mafaccingnge. Bapak Ibu sekalian, Allah itu menurunkan 120 rahmat di Masjidil Haram. 60 rahmat Allah berikan kepada orang yang tawaf. 40 rahmat Allah berikan kepada orang yang salat, dan 20 rahmat Allah berikan kepada orang yang memandang Ka'bah. Rasulullah pada peristiwa Isra dan Mi'raj diperjalankan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Fole ri Masjidil Haram, nalo ri Masigi Al-Aqsa yang ada di Palestina. Na aga hikmah wedding ipati idi Bapak Ibu, magaro Nabitta ipallaleng dari masjid ke masjid? Hikmah pertama Isra dan Mi'raj adalah umat Islam sesungguhnya jangan jauh dari masjid. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Loka taneki ya, Pak, wettu tinro je makkukkue. Kira-kira onna subuewe jokka moga lakketta mabbere jama ko masigi'e? De. Onna e loroe jokka mui mabbere jama? De. Matu ko assarai kira-kira jokkaga mabbere jama? De. Kira-kira ko mangaribi siba issa jokkaga mabbere jama? Magi na de? Hah? Magi na de? Oh, mateni lakketta. Aga pi na deni tu gage. Tobaka na mutaro. Awe, la Puang. Oh, mateni. Nah, Bapak Ibu, saya tadi tanya Pak Desa, berapa masjid di Desa Damai? Ada lima. Iya. Mega masigi makkukkue, Bapak Ibu, megangngi alirinna naiya to mabbere jamae. Padahal hikmana to mammeraja tau-taung magaga tu sempajatta mabbere jama. Umat Islam jangan jauh dari masjid. Sukkuruka nengkanana iya hadire. Anak-anakku, makessing tudanna ye. Makessing se, makessing maneng tudanna. Wello doangko na iko na matu mancaji presiden Indonesia. Ya. Ah, tapi aja mukorupsi ya. Aja mukorupsi. Apa iya watanna makkukkue, marejjing i sappa to malempue. Marejjing i sappa tau manini'e. Ah, ero sappa tau manini'e. Aga setto manini, contoh. Engka seddi to panrita, onro ninine to panritae, iya-iyanna melo nelli mesti naissa appongenna. Contoh, siaga ellinna iya ottitta e, 10.000. Niga otti tabalu, ottikku mato. Tegaki monro mala otti, iya mato tanangi. Tegi monro tatanang iya ottitta e, akko dare'e. Niga dare tonro tanangi, darekku mato. Aga pale tola lo fasae, balu iye ottitta e, mallalekka pole ri bolae lo ri fasae. Aga pole tagokengngi ottitta e, ulempai. Iyaro lempa tapake lempai ottitta e, ajutta moga tala lempa yarega tania. Nasa ajunna bali darekku utotoi wala lempa. Makkeda to panrita, dampe-dampekki, de najaji welli ottitta nasaba de nahalala lempana. Kira-kira, Pak, biasa moga idi tatane fabbolu otti makkoro? Na de, na de nrulle sarai. Tapi iyato tatanaiwi, nulle ka makkada de bawano ko cako melli. Tapi setidaknya ini gambarang onro nini'na. Oh, Ibu? Oh, Ibu? Aja taparikantongi beppana tauwe narekko engka appegaukeng, narekko de tellauwi beppana tauwe. Ha. Yekko melliki lambace, aja tafoji makkau, fa biasa toi ro wita siaga ellinna lambaceta sibang 10.000, talenna pale, yalenni matu sibae, makkau si jarinna. Manengka jari madarukke kecca iye he. Aninirengnge perlu. Coba lihat perkembangan zaman sekarang, Bapak Ibu. Dulu orang mencuri, yenreki bolana tauwe. Orang mencuri, tengah malam mereka datangi rumah orang. Tapi coba lihat perkembangan zaman sekarang, di mana orang bisa mencuri lewat HP. Aga senna iyaro? Oh, Ibu. Aga senna ero ko mennaui tauwe lalenna HP, aga istilahna ero? Pak? Iya. Aja talellungngi asogirengnge, narekko iyaro asogirengnge de nahallala, magai maloppo pertanggungjawabannya akhirat. Nah, kita kembali. Hikmah pertama, jangan jauh dari masjid. Taggangkulengi bapak-bapak yang hadir. Okelah, narekko mabele bolata pole masigi'e, minimal akkoki bolata wedding mabbere jama siba keluargata, yekko pale mabele. Karena memang ada rumah jauh dari masjid. Tapi yekko sikira-kira wedding moi ammotoroki, sikira-kira wedding yangotoi, hadir salat berjamaah. Nasaba mage, al barakatu fil jamaah, naiyatu barakkae akko bere jamaah. Dan saya melihat, alhamdulillah, tadi dari Sengkang, Bapak Ibu, rata-rata masjid mappammula Sengkang lettu Sidrap itu rata-rata cantik masjidnya, bersih masjidnya. Saya singgah di Lanciran tadi sholat duhur, Alhamdulillah, WC-nya juga bersih. Aro. Iyaro makanja. Engka fallaca'na tange'na. Apa siaga masigi wonrong leppang, woi, mancaji masalah ko iya. Magai, pertama, engka masigi de'ga fallaca tange'na. Jadi nabayangkangngi, ko to tudang na koro maddengke, na idi to tahangngi pintue. Magi ni tahang pintue, nasaba kamma natappa engka timpai. Aro. Sessa fau seddie. Padahal biccu miro, biccu miro fallacae, tetapi sangat berarti. Yang kedua, engka to masigi, de'ga paggattu wajunna koro WC we. Aro. Kamo fallaca'na, tapi de'ga paggattunna. Tabayangkan ni, iye ko to mapperi-peri tona lo buang air. Teni monro itaro, kani songko itaro koe. Katoni HP wi itaro koe. Engka toni sulara e katawe, katoni koe. Pekkoni carana tolo mabbissa. Nengka manani hayakkatenni he. Coba bayangkan, paggattu waju bawang sangat penting. Aro, yang ketiga, engka to masigi reppa passero'na. Mancaji masalah to iye. Bayangkan, de tona nalari waina ilali, saliweng mi lari, jadi yalani passero reppae na to malawi saliweng, na depa na to lettu e cappusi waina. Aro. Jadi, Bapak Ibu, rumah Allah dijaga. De'na marigaga cappu duina masigi, yang penting yakkegunangi namanyameng. Coba lihat masjid kita, alhamdulillah. Aro. Siaga kipas anginna, bara de'na to mafalla, karpetnya indah, cantik, mapaccing. Coba lihat. Bapak Ibu sekalian, bennengnge tapahangngi sempajangnge, iyangkewe natarina Nabitta secara langsung, maka Bapak Ibu sekalian tidak berani untuk meninggalkan salat. Aga alebbirenna narekko to massempajang tepat waktu? Narante Pangulutta Utsman bin Affan, yekko maladdenni ijage sempajang lima wattue, maka yang pertama aga nawerekki Puang Allah Ta'ala, yuhibbuhullahu, napojini Puang Allah Ta'ala. Na iyena pada yakkate Bapak Ibu, aga gunana napojiki atasangnge narekko de' napojiki Puang Allah Ta'ala? Oh Ibu, oh Ibu, aga gunana talliwe asogirengnge na iyeke nacecceki Puang Allah Ta'ala? Yekko eloki napoji Puang Allah Ta'ala, atinulu-tinuluki massempajang lima waktu. Oh Ibu, biasaki ga massempajang tepat waktu? Biasa. Biasa to fattengnga wettu. Biasa to. Biasa to faccappura wettu. Biasa to. Biasa to saliwenna wettue. Apa pole bottingnge terlambat, biasa to. Biasa to de' nassempajang. Biasa to. Ya, de' to. Ya, kalau perempuan kenapa tidak sholat? Ya, karena ada alasan haid, menstruasi. Tapi kalau laki-laki tidak ada alasan. Kenapa tidak sholat, Pak? Mai de' tassempajang, de' semmens ka. Mens aga tosi ko naseng mencret. Ya sempajang ko de' gaga alasan. De' gaga alasan idi buranewe na de' to massempajang. De' gaga alasan. Aro. De' tulle nakenna wai attayammuki. Ya. Seddi bawa ye ko de' nisseng mattayyo fa nattalimommo kessi e. Aro. Pangka to yero wae nattalimommo tonga de' gaga. Na de' nengka na guru, na pentingna na te passikole, passikole. Passikola, sikola ke dina, sikola ki. Bangsana ne anatta he, eko bangsana mappamula biccu mofi makkoi nassempajang. Menre matu SD massempajang. Temme SD, tama SMP, sanawiyah massempajang. Menre SMA aliyah massempajang. Insya Allah yakikka, eko mappamula beccu natuli massempajang, engka matu nangka wettu de'na tasuroi nassempajang ana'e. Tapi iye mega Bapak Ibu, magapi nasuro anakna massempajang, lopi botting. Oh, baco, ko jokko, jokko na baco, baco. Assempajang-sempajang no baco. Siminggu mani tu nak lokoi pabbotting. Sempajang-sempajang no nak. Makkeda la baco, indo aja na iya tafadang, ambokku tafadang. Apa iya ambokku furani habotting na defa nassempajang. Ternyata ambokna la baco de to nassempajang. Salat yang diterima oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pertama, yekko dilaksanakan tepat waktu napojini Puang Allah Ta'ala. Neko Puang Allah Ta'ala pojiki, coba lihat. Nabi Ibrahim yang masuk dalam api, de nanre api, mage Puang Allah Ta'ala padangi apie, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Eh api, ancajiko macekke, passalama Nabi Ibrahim. Mage, to ripojinna Puang Allah Ta'ala. Aro. Orang yang dicintai oleh Allah akan diberikan solusi dari semua masalah yang dihadapi. Tapi ko carana loki napoji Puang Allah Ta'ala, ko terlambat sempajangnge. Yang kedua, yekko makanjani sempajangnge, wa tuhrisuhul malaika, engka Puang Allah Ta'ala nautusu malaikat jagaiki. Contoh dalam kitab Irsyadul Ibad ye. Engka seddi kallolo jokka ri fasae, naruntu seddi tomatoa, mega ladde bale nelli. Na de apa nulle tiwi. Makkeda lato-latoe, anak muda, weddiga nak mello tuluka tatiraka baleku lo bolaewe. Mello tuluka, pa de ulle makkai. Tapi mabela tu bolaku. Ya, anak muda ini bagus, dia menolong. Gangkanna nakkara natiwi lo bolana. Sikomo mallalenna. Gangkanna narapi masigi bangngi tauwe. Aga naseng? Tabe taddampengekka. Loka leppang mabbere jama, nasaba iya kasi makalallenni usedding narekko de wabbere jama. Bapak-bapak, iyaro tasappa. Yekko engka ko nawa-nawatta makalallenni tasedding de tabbere jama, pammase loppo yetu tajage, salamani gangka mateta. Iwi ko makkadaki makalalleng sedding pura manre na de wattole, madodo mopa culeta. Ya, cule rakko mopa yetu. Akhirnya aga naseng, magani pale baleku iyana, taro bani saliweng. Akhirnya nataro saliweng balena, tama sempajang siba lato-latoe. Apa yang terjadi? Egana olokolo melo male ero balewe. Engka to lalo melo jeppui, tetapi setiap binatang yang mau mengambil, ada orang yang mau mengambilnya, mereka melihat ada dua orang besar yang menjaga ikan itu. Menurut pakkitanna, padahal degaga tatau. Menurut riwayat sejarah, itulah malaikat yang diutus oleh Allah jagaiwi ro balewe, nasaba iro balewe kallolo pabbere jama passempajang jagaiwi. Allah yang menjaganya. Nah, ibu-ibu, tacoba ni. Poleki pasae mammotoro, melli bale, leppani massempajang, taparkir motorotta saliweng. Tagattungi baleta. Insya Allah puraki massempajang, cappui bale. Cappuni baleta. Magi nacappu, ai, de tajage sempajatta. Aro. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga, wa yakunu badanuhu sahihan. Yekko engka to makanja sempajanna, salatnya tepat waktu, Allah jadikan sehat tubuhnya. Oh, Ibu, meloki madising, padecengi sempajatta. Yekko engka tau salatnya tepat waktu, gerakan salatnya bagus, Allah sehatkan. Magi pale yanu, Pak Ustaz? Ko wita passempajanna, pabbere jamana, magi pale naposo? Tania sempajanna bermasalah itu, tolena talliwe-liwe. Dia musalaka sempajanna, na gosok matole, itu apa napaja matole ko, kama tawe nappa tika. Ya, apalagi macawe ramalae. Itu ita tu pattole ko ramalang itu. Na pura menu tappa tolena ilo natunu. Aro. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sehatkan tubuhnya. Makanya salat ada tiga komponen di dalam salat. Yang pertama adalah sikkiri'na lilae. Makanya passukkui bateta massempajang rigau engkana tapassukku baca-bacana. Aja tuli mapperi-peri. Coba rekko tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Dena apperi-peri. Ya Abu ya Muhammad, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Apalagi ko massikkiri biasa ro tappa-tappa bilang-bilang makke. Kapikkuru carana nabaca ko tappa-tappa makke. Suba, suba, suba. Padecengi baca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Oh, Ibu. Iyaro watakkale napancaji Puang Allah Ta'ala, watakkale lo metto massempajang. Aro. Yang kedua, sikkiri'na lanro ale. Pasukkui tettotta, pasukkui rokotta, pasukkui sujutta. Contoh, makkeda Nabitta, yekko to roko, maka punggung ini ketika ruku akan rata, bennengnge engka kaca gelas itaro ri ase'na lekke'e, narekko to roko, maka gelas itu tidak akan jatuh karena rata punggungnya ketika dia ruku. Bapak-bapak ko to roko, pangka to wita ro roko samanna je de nulle pusere cedde ladde baroko. Tapi engka to ero roko samanna lo tappanyunyu. Maladde tosi lo yawa. Nah, engka to ero ti matanre songkokna. Apa makkuki sillele su matanre songkokna. Engka ero talliwe, kaka idi matanre songkokna, idi mancaji imang. Apa lo sitengnga metere lampena songkokna. Ade na cocoki saf nomoro 2. Apa kapa sujuki, rokoki de talentu monriolo. Jadi ero matanre songkokna, matanre bacana, iya tu de wedding sembarang tu. Bettuanna ada, lo yoloki mancaji imang, apa dena ga taleppo ko monrioloki. Ya, kalau songkok saya kan tinggi 10. Ya, apa de tosi foji tinggi asera, samana tappenyu. Tapi de tosi foji tu matanre ladde, apa biasa ko to tama ko to, mo ko to taggala-gala to. Nah, Bapak Ibu sekalian, itu salatnya. Allah sehatkan tu, pasukkui batena roko, pasukku batena gerakan salat. Biasa moga tasikolai iyaro. Nah, yang ketiga adalah sikkiri'na atie, itulah kehusyuan. Dan itu yang kita cari, Bapak Ibu. Coba lihat. Oh, Ibu. Macawe si mattarawe tawe. Saya mau tanya ini. Tega tafoji malampe pappattarawewe bacana atau mafonco? Hah? Mafonco e. Tega tafoji malampe carama tarawewe atau mafonco e? Hah? Mafonco e to. Yekko maccarama Isra Mi'raj te tafoji malampe atau mafonco e? Niga makkada malampe e. Na nafoji maneng sa mafonco e, de na metto faja he. Iya. Naccarama tarawih, lampe na nasa caramana tarawih. Ai, loka nasa lette masigi ya wenni femeng. Caka matarawih metta ladda hata wekkue. Sisenna lette koro sawali masigi, ternyata jadwalna sir faccarama koro. Nasa we, naunu tonga ka nasa faccara. Manengka je loko naunu? Bapak Ibu, perkumpulan saja kita seperti ini, bennengnge rupa tau naissengi. Coba lihat, Raudah yang ada di Madinah, itu di Madinah. Sekarang ini jamaah umrah masuk di Raudah hanya satu kali satu orang, satu kali satu jamaah umrah, satu kali satu travel, tidak bisa dua kali. Itu Raudah yang ada di Madinah. Yang mungkin Bapak Ibu yang sudah umrah masuk di Raudah, mabbetette tama. Tapi ternyata ada hadis Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Jika engkau melewati taman surga, maka berhentilah. Yekko laloko ri darat-daratna suruga, leppa laloko. Sahabat bertanya, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Agaro darat-daratna suruga? Khilaquz zikr. Itulah majelis ilmu, itulah majelis zikir. Aro. Agaro, palleppo. Iya. Ah, iyana wasengnge. Loi passukku sempajang apa mo bangsana ro tassela toki. Agaro, nappa pintu tattimpa seppo, tappa takkitte. Magana narekko falu-falunna mungkere. Falu-falunna mungkere yakko to mateni, 40 langka to engke lemmekki, lesu, poleni mungkere. Nakir makkutana. Nekko de tulle jawai, falu-falunna teppa dokke watang. Bahkan engka riwayat makkeda ena teppa falu-falunna 70.000 taung nappa ditokko pemeng, onro kencana ro falu-falue. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Jagai lalo sempajatta. Jagai lalo. Weh, terlambat ka moto. Naiya sempajanna to matinroewe ri wettu faseddinna. Tette 8 mani ufasedding, Pak Ustaz. Assempajang subuh ki tette 8. Weddiga? Wajib. Bukan persoalan weddiga de'ga. Persoalannya salat wajib. Usalli fardas subahi rak'ataini mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Bukan lagi adaan nasaba cennyana wettunna. Ah, dua naita Puang Allah Ta'ala matu. Yekko mappammula matinrota, lettu fasedditta, degaga taseddiga tedduki, maka wajib salatnya, detto na terhitung umat Islam yang melalaikan waktu salat. Iyami narekko furani batawe iteddu ko bena daeng otoni, banni tai jokkani massempajang. Aga naseng? Taro cinampendi, taro ilo mallempu-lempu alekkeku. Ai, mallempu tongeng. Onro lempuna alekkena de nanoto. Maka ketika dia bangun, wajib salat dan terhitung umat Islam yang melalaikan waktu salat. Naiya sempajanna to takkalufaiwe ri wettu nengngeranna. Biasa to tu ibu-ibu jokka di bottingnge. Jokka fasae mele, nappa jokka bottingnge, nappa jokka mapparola, nappa lesu assara'ni, nappa talinga, astagfirullah, dena tu assempajang loro. Maka assempajang loroki ri wettu tengngaranna. Apa maknanya itu semua, Bapak Ibu? Onro de'na nawedding isale sempajangnge. Aro. Na mega tau ti mammeraja, mammeraja, na ti makuttu to massempajang. Masigitta, Masya Allah, luar biasa kanja'na, wih, Masya Allah. Dan saya tadi tanya Pak Desa, mungkin ini adalah masjid yang paling besar di Desa Damai, ya. Iya. Alebbirenna sempajangnge. Nah, satu hadis Nabi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala safil awal." Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada orang yang berdiri sholat di saf yang pertama. Bapak-bapak, eko to jokka majjuma, iye menna saf pertama e tappa taliseki. Netona mega makkukkue makkatobbani tai saliweng mofi monro. Mello doappi matu fakkatobe nappa tama maneng ro fole saliweng. Padahal alebbirenna narekko ku kisah pertama. Engka to ero jokka majjuma alirimi tuli nasappa. Nah, manyameng-nyameng tu bapak-bapak mangkalinga ceramah sambil sanre. Nyameng-nyameng tu. Dena mafeddi alekkae. Di, Ibu, manyameng-nyameng tu sanre. Tapi dena sanre, mafeddi-peddi na lekka nawita. Aro. Tapi engka to iyaro eko tama masigie, tennya saf kosongnge naita, aga pale nasappa, tegi monro tetto bencinna. Engka to iyaro. Nacelle ko masigie, iyaro nasappa tegi monro bencinna, eko kanangi bencinna, kiri alena. Yeko kiri bencinna, kanangi alena. Wih, seddi masigi nonroi mabbere jama, na de nasiwada. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa kiga mita bangsana ero. Gangkanna engka nengka wettu terlambat maneng sipaddua massebboi. Gangkanna fada tama, de maneng nasedding makkeda bencinna pale newa sideppe fa massebboi. Aga kejadian pura massempajang tauwe, mabbere selleppu imang, nafatterru sempajanna, nappe makkeda assalamu, nita bencinna tappa luppe medde. Iyenahe ate perlu ijaga, Bapak Ibu. Innallaha, majeppu Puang Allah Ta'ala, la yanzuru ila ajsamikum, nasa Nabitta. Tennia tappae, tennia watakkale, tennia modele'e naita. Wala ila suwarikum, tennia bentu'e, tennia gambara'e, tennia modele'e naita Puang Allah Ta'ala. Cantikna, maganna, mafutena, mabolonna, matanrena, mafance'na, macommo'na, madokona, tennia ero naita Puang Allah Ta'ala. Wa innama yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yang Allah lihat adalah hatimu dan amalmu. Iyana perlunna tuli paccingi atie. Oh, Ibu. Contoh. Jokkaki pasae, siruntuki bali bolata, cawaki, na de nacawa bali bolae, makalalegga tasedding. Ah, iya manenna tu perlu jurai. Magi si nengka makalale tasedding. Manengka makalale tasedding. Magi memengngi. Harus juga ipassa ro bali bolaewe makkatenni rupanna kade cawako, cawako. Tidak mungkin. Tapi prinsipnya, saya senyum dapat pahala. Anda senyum dapat pahala. Saya senyum dapat pahala. Kamu tidak senyum tidak dapat pahala. Magi nengka lo solangi atiero. Nero mega kejadian. Gangkanna, cawa iye na de' nacawa aga nasa iyo mbo, iko cayacca to. Gangkanna siruntu si monri, iye si cawa, alena si de' nacawa. Makkeda to iye, iyo, iko cayacca to, menre emosinna. Niga to iko. Sogi ka na iko, mappammula iblis mabbici, anu ni. Gangkanna siruntu wali-wali, fede de' naga cawa. Gara-gara hanya iyena perlunna atiewe, Bapak Ibu. Hati itu yang perlu dibersihkan. Jokka bottingnge de' natudang yolo, oh, tappa mangaru si. Pekko carana loki patudang yolo, na de' na kadera kosong. Niga suruki terlambat. Oh, Ibu. Ya, contoh to iye, yekko allepperengngi Idul Fitri. Mabiasa ko subui, mega sujjadang maccue mabbere jama, de' gaga funnana sujjadangnge. Gangkanna matengngai jokka malleppe, ifesa sujjadanna, magelli si. Lemma'na iye. Ingat Bapak Ibu, contoh terbaik dalam akhlak adalah Rasulullah. Iye Nabitta tuli nawalai tauwe deceng. Aro. Bayangkan ketika Nabi hijrah ke Taif dengan harapan dakwah Rasulullah akan diterima di Taif. Tapi apa yang terjadi? Nabi dilempari batu, maccolo daraewe. Napole malaika'e, "Eh Muhammad, uppa-uppanna tetti darata nakenna tanae, wakka bulue, uhancurkan iyaro na tongke rempeki. Bennengnge bangsata, yattungkani patetti, atetti no magatti. Tapi onro akkamasena Nabitta, iyana melo tetti darana nasappurusi, nasappurusi. Akkamasena Nabitta. Maka Bapak Ibu, degaga cau sifa'e narekko tuli wale tauwe deceng, namuni de namadeceng ko idi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu hikmah pertama, minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, umat Islam jangan jauh dari masjid. Lalu Nabi naik ke langit dari minal Masjidil Aqsa, lalu naik ke langit. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iyaro Nabitta menre langi'e aga nola? Burak. Niga nasibawa? Malaikat Jibril. Iyaro langi'e, iyakero iritai diase ellummi. Yang mampu menembus langit itu adalah cahaya. Burak cahaya. Malaikat Jibril cahaya. Nabitta nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Makanya yang mampu menembus langit adalah cahaya. Jadi aja lalo tamateppe yekko engka to makkada, engka nasa anakku menre ko langie. Aga nola menre. Nah, iyatona tu iya Bapak Ibu, yekko pura malleppettai nolli kate mabbaca doa, samanna seddi makuttu kalau mabbaca doa. Dessa uceng mello doang. De wisseng baca maneng ero melo ibaca. Yekko tappetu baki napassadia. Oh, Ibu. Baki nomoro seddi tabaca, Pak Ustaz, baca doang aga ye? Baca doa salama, oke. Yella doangaki salama. Lakketta, beneta, anak-anakta, yella doangi salama. Baca doa salama. Pak Ustaz, lette siki baki nomoro dua. Makkadaka, weddigga aja nana yallette, bakimmu na tasoronga kakkue. Nasedde, makanja'ni susunanna. Oke lah, ini si lette. Ketoni tu dufa-dufana lette to. Yekko kamennyang natunu, dega masalah. Engka ya pura kajadian, iya yo lima baca doa. Aja sana tabaca, Pak Ustaz. Lah, aga pale itajeng. Ternyata engka sebbu kaluku nataro koro onrong attunu-tunung ero. Nappa natollo minyak, nacacceka colo. Sikomo maddumpunna, nataro ko yoloku, nappa nawarung, uff. Pura siero, nala si gola kassi'na sikau, nappa nateppang. Tabaca, Pak Ustaz, woi, narumpuka. Jadi aja tamasela, yekko engka pabbaca doa tattari-tari. Ai, tarima tu naseng paddoangenna Pu Imang terri. Makkeda Pu Imang tania paddoangeng patterika, najinna marumpu. Jadi iyaro dufa-dufa tania rumpunna farellu uwanginna. Makanya kamennya passepella. Coba lihat di Mekah, Bapak Ibu, atau di Madinah, orang keluar dari Masjidil Nabawi, dibuka tokonya, banyak orang yang bakar kamennyang, bakar wangi-wangi. Untuk apa? Tujuannya cuma satu, bagaimana agar aroma wewangian hadir di tempat itu. Nah, oke, baki nomor dua, baca doang age, wariala. Age sa wariala, tau mateta. Ah, iyala doangi tau matena. Ini tu bacaan surah-surah pendek, Al-Fatihah, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, surah-surah pendek tomi tu. Tidak mungkin surah panjang. Pak mega mopa boleh lu jokkai. Nah. Purani Pak Ustaz, purani. Baki nomor tellu. Baca doang aga ye? Pak Ustaz, tabacangka kasi, kebetulangi engka nasa anakku menre ko langi. Makkedaka aga nola menre. Sianna to nenre. Ale nomor teleponku, kongkani matu aruanata nonno pole langi, nappa ubacangeng. Apa ettetaku massikola ko Asadia, de sedding nengka wagguria baca-bacaan ero. Lei falettu, coba re tanai Pu Imang, tegi Pu Imang. Mana Pak Imam, ke Pak Imam. Yekko Pak Imam nabaca iyaro, baca doa salama mitu nabaca. Mage de mi nulle mamparaki. Loki, piku carane ibaca pole fega iyaro. Tetaku ya magguru ko Asadia, de nengka wagguru kada. Ye ibaca ko anak malajang, malajang lo fega. Dampa-dampa ki de ubaca. Asa iyana pale seddi Pak Ustaz. Aga tosi, engka to anakku Pak Ustaz nonno ko saloe. Suro menre. Suro menre. Aga nala monno ko tu saloe. Nulle moga manyawa ko tu yawa. Nah, Bapak Ibu sekalian, itu sebabnya iman itu harus dijaga. Peristiwa Isra dan Mi'raj itu tidak masuk di akal, hanya mampu dijangkau oleh iman. Maka hikmah Isra Mi'raj yang kedua, Bapak Ibu, untuk kita adalah bagaimana meningkatkan kualitas iman. Aja tapaddui Puang Allah Ta'ala. Contoh, yeko to messu ri bolata tabaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwata illa billah." Tapi engka to tau nabaca mato iyero, nalalo jembatan Tanru Tedong, leppangi otona, leppang motorona, makkabbiang tello. Aro. Magi kata kabbiang tello, ye ko de wabbiangi tello e malasa anakku ye. De nasikenna ero bismillahi tawakkaltu alallahi sibawa gauna. Oi, Bu. Yekko tello, tanyakko saloe jembatangnge yappiang akko panguttue. Mancaji bette telloi. Aro. Yenaro yaseng akidah. Aro. Nah, yeke tidak semua yang dilakukan oleh orang tua kita itu salah, tidak. Contoh, yekko engka tau mate ipalanta wekka tellu, magani palanta wekka tellu? Ri wettunna Nabitta engka tau mate, makkeda Nabitta, "Wahai Ali, paleppang yolo," ipaleppang. Makkeda Nabitta, "De'to gaga tassalanna to matewe, na de'pa nari addampengi." Makanya ko engka tau mate, enreki mannenna idi keluargana, sebelum jokka kasi keluargaku taddampengi dosana. Nakkasi ujue Pangulutta Ali, makkeda Nabitta, "Paleppang yolo Ali. De'to gaga sekke'na iya to matewe na de'pa nawajai." Sekke'e, zakat, penting. Nakkasi Pangulutta Ali, "Paleppang yolo, de'to gaga atassalanna iya to mate na de'pa, de'to gaga inrenna iya to matewe na de'pa nariwaja." Itulah maknanya magini palanta wekka tellu. Termasuk inrenna. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Nah, aja tapoji minreng, bahaya. Makanya engka tu prinsip, aggayaki sesuai kemampuan. Aja taggaya sesuai kemampuanna bali bolae. Oh, Ibu. Namo cicci biccu mi tapake lo bottingnge, tapi naita otota tauwe makanja, galutta maluang, daretta maega, engka topa sarawaletta. Aro. Namo cicci biccu mi tapake makkeda tauwe, tongengi biccu matana gramna yetu. Mega mopa ko bolana, cia tomiha magaya. Tau sogi yetu magi makkita matanna tae. Oh, Ibu. Tapi namo gangka sikku foto buroncongnge tapake lo bottingnge, na iyeke naita bolata te cakkefo, samanna lo maruttu addengenna, na mesti to sibici tauwe makkeda nigangngare si ulaweng ninre iye. Betul apa tidak? Itu artinya orang tahu siapa kita. Orang tahu di mana rumah kita. Nah, inreng mesti diwaja. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya engka seddi kisah, engka tau magi nattama ranaka. Jama-jamanna matteke aju. Yekko fura nateke ajunna tauwe, lolongeng gaji, halala i gajinna ero. Tapi magi nattama ranaka, engka nengka sewettu nateke i ajunna tauwe, manre fao. Na wettunna manre fo, engka cedde masselle ero foe ko isinna. Halla ero foe nasaba fo nelli. Tapi magi nattama ranaka, ternyata ri wettunna manre fo engka cedde masselle ero foe ko isinna. Gangkanna nala mani ha cedde ajunna tauwe, nala sebagai passule isi. Ha. Na iyero pattama ranaka nasaba nallufemmi lo hallala'na iyero na nalai passule isi. Coba bayangkan Bapak Ibu, passule isi ro. Magana narekko burongko tuli farikanto tasseppulo. Iyena perlunna to manini e. Manini pi najaji Bapak Ibu. Ya, alangkah indah hidup. Tongengi de' nabaru wajue tapi halala. Aro. Oh, Ibu. Maka indah terasa hidup kita. Hidup sederhana sesuai dengan kemampuan, bukan hidup mengikuti gaya hidup orang-orang yang mampu. Panrase lakketta. Apa yang kita cari di dunia, Bapak Ibu sekalian, cinampa mi atau tonga lino. Berapa umur kita? Kata Rasulullah, "Al-a'maru ummati ma baina sitti ila sabi," 60 sampai 70 tahun. Coba kalau saya berdoa, Bapak Ibu yang hadir di masjid kita ini, saya doakan mudah-mudahan umurnya sampai 300 tahun ke depan. Amin. Aja natakkaming. Aga tolo pego 300. Aga tolo pego. Sedangkan 80-na mappammula de' gaga cau manenni. Apalagi 300. Memang dunia adalah tempat persinggahan, tetapi kita akan kembali di akhirat. Dan sementara akhirat ada dua tempat yang akan menanti, itulah surga dan neraka. Aro. Oh, Ibu. Meloki tama suruga? Biasaki maggosip? Iyaro paggosip e suruga atau neraka? Nisseng moje. Nah, ina masalahnya di irissa sadecengnge na to makuttu pegoi, irissa sajae. Nah, iya tutui laku-laku. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, itu peristiwa Isra Mi'raj menjaga dan meningkatkan kualitas iman. Dan iman ini akan teruji dalam kehidupan sehari-hari. Selesai salat, kewajiban. Keluar salat, akkoni monro teruji imangnge. Contoh, narampe Nabitta seddi kissa. Ri tana Arab engka to balu dare karomana. Napole na to melli ro dare'e. Furana nawaja, furana nelli, najama ro dare'e. Tapi sikomo najamana, najamana, engka ulaweng sigoci naruntu ri lalenna ero dare nellie. Bennengnge bangsata panulle makkedaki dalle maggalenrong na iye. Apa dare mi welli siba fokka romana, magi nengka ulaweng. Tapi aga naseng iye lafo pangellie. Ai, tania ulawekku iye. Ulawenna lafo pabbalu, pa iro iya wellie tanana mi siba koromana, degaga ulaweng. Mesti upalesu iye. Narekko de nalesu, ubalui, wellingangngi anre, wanre, wananre beneku, nanre anakku, makkasolangi. Nasaba engka haddesenna Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram, degaga wedding lekkai sangadinna api raka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, gangkanna nasappa punnana, nafalesu iyaro ulawengnge. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Kira-kira narekko idi melli tana, taruntu ulaweng ri lalenna, ipalesu ga iyarega na de? Hah? Ipalesu? Aro. Nappe cerita cani mappalesu. Apalagi ko kajadian memenni, pede de nando. Yena yaseng teppe'e, nrulle moga idi pakkue. Aro. Padahal dero nissengi pabbalu dare ero makkeda engka ulawenna de. Tapi teppe'na tiwii nainappa nafompo makkeda engka uruntu. Nasiruntu na iya tauwe, taddampengka kasi iya tu dare wellie engka ulaweng uruntu, taddampengka ufalesungekki. Makkeda toi pabbalu, ha, mi iya metoto tu male. Apa purani ubalu aga-agaku berarti sininna engkae ri laleng appunna tamana, tala lesu. Aro. Makkeda pabbalue, anutta, makkeda pangellie, anutta, gangkanna mappangewang, magi nappa de gaga lo male iyehe. Kira-kira pa pura ngaruntu ko Desa Damai, to mappangewang pa de gaga lo male dare'e. De gaga, iye moppa furui Pak Desa, mappangewassi te pa lo manassi male. Pangka tau tu tau, naumami galunna tauwe, nappasi nangakui. Aro. Gangkanna aga kejadian, mappengadilan. Naruntu hakim yang memutuskan, hakim yang adil. Pabbennengnge na adele, aga tu persoalan. Engka je Pak Hakim ulaweng de gaga lo male. Malemma tu. Iko-iko cemmale, iko cetu. Iya pa male. Tapi adele hakim napake caritana. Yekko makkatui carana, iko si A engka ganatta burane engka. Idi si B engka anatta makkunrai engka. Yekko makkatui fasialabanni dua anatta. Lalu setelah mereka menikah, emas yang kau dapatkan, berikanlah kepada keduanya dan perbanyaklah sedekah. Yena yaseng teppe, mabbesengi tauwe gara-gara teppe. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Wettunna biasa pemilu, engkaga ampello tatarima? Ega, engkaga berre tatarima? Idi na indo jari tawata. Memilih dengan hati nurani tanpa ada paksaan. Maka yakin kalau masyarakat sudah memilih dengan hati nurani, dengan penuh keikhlasan, maka orang-orang yang terpilih juga bisa ikhlas bekerja untuk rakyatnya. Nah, itu iman. Yang terakhir, Bapak Ibu, ko tappa makkedaki terakhir, tappa macakka tu. Macakka ko terakhir. Ya, padahal wedding jaji sitengnga jappi tu terakhir. Nah, Bapak Ibu sekalian, Isra dan Mi'raj sesungguhnya banyak yang dilihat oleh Nabi. Termasuk perempuan yang dilihat oleh Nabi banyak masuk dalam neraka. Oh, Ibu. Banyak masuk dalam, mana cettepui? Saya ulangi, banyak masuk dalam, namo mega ko cennya toi di je. Tapi magi natama ranaka ro makkunrai, nomoro seddi. Hunnal la'na wa yakfurnal ashir. Mega makkunrai tuli natanro-tanroi, na de' nasukkuruki lakkainna. Nah, biasa tu, Pak, tuli mannoko beneta, wewakko makkukue. Sikomo bateta tuli jampangi, jampangi, cedde bamma tu atassala, ui, nenna, nenna. Ibu, syukuri suami, jangan melaknat. Iko deng, aruani tau sibola-bola. De siseng ga naseng riseng tuju-tujuakko. Hi, naseng si dega tuju-tujuanna aruani tau, padahal telluni anakna. Aro? Yang kedua, kenapa wanita banyak masuk neraka? Karena banyak yang tidak menutup aurat. Ibu-ibu, ajilbabki ko messuki. Tapabbiasa anatta majilbab ko messui. Makkotoro di buranewe aja tapabbiasa aleta massulara yase'na uttue. Tapi yawana uttue, jokkaki dare'e pakeki sulara yawana uttue agar antara pusar dan lutut terjaga, tidak terlihat auratnya. Yang ketiga, karena banyak yang tidak menjaga mulutnya. Iye lalo iye nacarita, iye ja, iye najemmu. Iye. Karena mulutnya. Oh, Ibu. Biasa ro, Nak, magosip biasa. Mabiasa ro bali bolana mi botting alena popa tuli mannenna. Wedi, wedi, nakkullena, nakkullena di. Manengka mana ero nasiala nakkullena, nakkullena. Iko hatu nakkullena timu mudokkenenna. Tulle mana mana urusanna Puang Allah Ta'ala iyaro. Nah, terakhir sekali Bapak Ibu, jaga sholatnya. Inilah poin penting dari Isra dan Mi'raj yang diterima oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka syaratnya minimal sholat tepat waktu, sholatnya berjamaah, dan usahakan lima waktu. Saya tutup hikmah Isra dan Mi'raj ini dari kisah Jenderal Sudirman. Bapak Ibu kenal Jenderal Sudirman? Jenderal Sudirman tidak pernah ditangkap oleh Belanda, Bapak Ibu. Ketika dia ditanya, kenapa tidak ditangkap oleh Belanda? Apa jawaban beliau? De nengka natikkaka Belanda yang fattellu wamalkan. Nomoro seddi, iyaro iya naseng de nengka wassarang jenne'e. Jadi engka pasukanna tu Jenderal Sudirman bukan membawa senjata, tetapi membawa air di sebuah tempat. Untuk apa? Iyana batal jenne'na majenne. Iye tonaro fakena Nabitta, Bapak Ibu, de nassarang jenne. Karenanya tafabbiasa aleta ero majenne. Beda itu orang yang menjaga wudunya. Beda dengan orang yang menjaga wudunya ketimbang tidak. Ada nilai spiritual yang terdapat bagi orang yang selalu menjaga wudunya. Yang kedua, kata Jenderal Sudirman, Allah memberi saya keselamatan. Saya tidak pernah ditangkap. Rahasianya yang kedua, nasaba iya de nengka uterlambat massempajang. Bayangkan seorang jenderal, walau di tengah hutan berjuang membela negara, tanah Republik Indonesia, na de naterlambat massempajang. Dalam keadaan berperang, de naterlambat massempajang. Iyamo na idi egana wettu nalekki Puang Allah Ta'ala. Aga mana kesibukan, na de mananrulle patepat waktu sempajangnge. Yang ketiga, beliau menjawab, "Karena saya ikhlas memikirkan rakyat." Ayat yang saya bacakan di awal, Bapak Ibu, doa Nabi Ibrahim wettunna nasale anakna. Ini menunjukkan bukti kekuatan sholat. Nabi Ibrahim sale anakna ri wirinna Ka'bae, degaga tatau, degaga tanang-tanang, perentana Puang Allah Ta'ala napegau. Na iyekkero de'napa nasale anakna, apa doanya? Coba lihat apa doanya. Rabbana, ya Tuhan, inni, majeppu iya, askantu, upalenna utaroi, min zurriyati, anakku nennia beneku, biwadin, di sebuah lembah, gairi zi zar'in, degaga tanang-tanang, inda baitikal muharram, ri sideppena bola mafaccitta, ri sideppena Ka'bae, di Masjidil Haram. Rabbana liyuqimus shalah, itu agar mereka mendirikan salat. Bayangkan, degaga tatau, degaga tanang-tanang, nasale benena anakna atas perintah Allah. De nakkeda, "E Puang, linrungi anakku, jamingi anrena." Tania iyaro, aga pale paddoangenna? "Rabbana liyuqimus shalah," tennapodo massempajang. Aro. Makanya ketika Siti Hajar kehabisan bekal, naterri Pangulutta Ismail, na dega wedding nanre. Iyenaro nappe nalari di Bukit Safa, sappa wai, na dega we naruntu. Nalari di Bukit Marwah, na dettoga we naruntu, bahkan wekka feto mallo lesu, degaga we naruntu. Nalari mita atanna, magi na de'naga suarana anakku, de' toga kasi namate. Nalari mita anakna, magi nafaja teri Pangulutta Ismail. Ternyata dari pasir di bawah telapak kakinya ada air yang muncul. Itulah yang kemudian kita kenal dengan air Zamzam. Yang sampai hari ini tidak habis airnya, Bapak Ibu. Itu artinya Siti Hajar tidak menemukan air, tetapi Allah yang mempertemukan ia dengan air. Iyanaro tasappa pekko carana Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle. Contohna depi ga takkappo lenne manani beppana. Aro? Nah. Pada toloini matu engkami tu pasenna Nabitta, sammillaha, yekko to manre abbismillaki. Kul biyaminika, yekko manreki lima tautta tafake. Wa kul mimma yalika, yekko manreki iye tona ko yolota tanre. Jadi matu tegi-tegi yolota, iye tona ro tanre. Aja si nalompeng mabela jaritta, ae matu pinirita, matu pinirita. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.